Vekpi lungsim kituakin Topa tungah ki-apna thungetnate nei khawm ding hi hang. Itna tawh nisim naisim hong cing hong kem van a mang kong biak uh Pa Pasian, tuni-in na maipha zong ding, nangma min phat ding, nangmah bia dingin na tanote hih zah nong kaih tuah man ka lung uh a dam hi. Na minthanna vanglian ka phat tawntung ta hen la, vantung na deihna kici mah bang tunin kote tungah nangma deihna hong kicingsak ta in. Pa aw, tunin ka hih bangbang kong pai uh hi, ka hih bangbangin hong sang ta in. Ka lungsim van ki, ka pumpi van ki khempeuh hong dawn zang inla, a beisa kal khat sung tawntung ka gim ka tawlna khempeuh taksa, lungsim, kha tawldamna, suahtakna, mawhmaina, thupha mimal kim tawh hong tungsak ta in. Tuni-in hong dam lohna, ngap lohna tawh hong pai om kha ding ka hih manun ah, na vangliatna khut tawh hong lawn inla, aw, taksa dam lote taksa damna, lungsim dam lote lungsim damna, aw, lamet beite lametna thak, aw, a dahkapte lungnopna, sinopna, tawldamna, suahtakna teng piaksak ta in. Tuni-in ah kote tawh biakpiakna hong nei khawm dingin na tanote mi thak nih nong puak man ka lung uh a dam hi. Aw Pa Pasian, Malaysia leitang ciang cidamtak nong khaksak mah bangin hih Malaysia gam sung tawntung nong kepsak manin ah, ahihna heksuk hektohna, hawhna ciahna vantung mite kemsak inla, Pa Pasian, nasep hoih nasep phate muhin sumnu sumpa lamin innkuanpih nu le pa unau sanggamte kemkhawh vak zo ngiat ding, na gam a ding pawlpi ah na lianpi a sem zo dingin ah Topa van thupha lei thupha tawh hong tuamsak inla, nangma maipha na ngahsak ta in. Pa Pasian, tuni-in ah, aw, nangmah kong biakpiaknate sungah Topa hong kihel thei lo, it le ngaih dam lo, Malaysia gam a pawlpi mite ahi zongin ah, leitung mun tuamtuam pawlpi mite in thu kong ngetsak uh hi. Hih dam lote sung pan min kong loh theih uh Nu Cing Khan Lun, Nu Dim Za Niang, Pi Man Nian Cing, Nu Cing Man, Pa Thang Suan Mung, Pa Za Thang Kap Tuang, Nu Kim Boih a kipan hih Malaysia gam veng tuamtuam a om pawlpi mite ahi zongin, aw, Kawlgam ah, India gam ah, gam thumna leitung muan tuamtuam ah pawlpi mite tawh kisai it le ngaih innkuanpih dam lote na Sabbath damna thupha hong piaksak ta in. Pa Pasian, zato ah a kibawlte zong a kisam sum le paite na man hong siksak inla, aw Pa Pasian, siavuan siamahte maipha na ngahsak ta in. Bek tham Topa, naupai nupite ding thu kong ngetsak uh hi. Tampi tak nu le nau cidamtak nong kikhensaknate lungdam ung. Tulaitak naupai laite sungah Nu Kim Boih, Nu Kim Nu, Nu Cing Lek, Nu Ruth Dim, Nu Nem Nu a kipan min a kong lawh khak loh naupai nupite thupha hong piaksak inla, a naupainate uh cidampih ngiatin, nangmah thupha lianpi a pai hi ngiatin ah, suahun a tun ciang zong kiat kikhei kul het lo in ah, olno takin ah nu le nau kikhen thei in ah, a nu sung pan nau note pumcing melcing khutkim khekim suak ngiat thupha hong piaksak inla, MC paina tong siavuan siamahte maipha na ngahsak semsem ta in. Thongkiam a len thuak sanggamte ding thu kong ngetsak uh hi. Min kong lawh theihte uh sungah Lucas pianna nu le pate le, aw, ka sanggamnu Phiu Phiu ahi zongin, ka sanggampa Tang Thang Thang le, aw, Pa Pasian, Pa Langpi le Tang Ngete ding thu kong ngetsak uh hi. Amaute bek lo min a kong lawh khak loh uh Zomi pi unau sanggam a len thuakte, tu mahmah na Kha Siangtho in hehnepna khamuannate hong piaksak, lametna thak piaksak in, thuakzawhna thuaksiamnate pia inla, aw, simawh bawlsiatnate tawh kip a manlangin a cidamtak suakta in, innkuanpihte tawh maitang kim a lungdam ko khawm thei ding na hehpihna maipha na ngahsak ta in. Pa Pasian, ka gam uh Kawlgam a ding thu kong ngen uh hi. Kumpi hoih, makai hoih hong pia inla, gam sung mite, mipite a it a khual a hehpih kumpi hoih, makai hoih hong pia mengmeng ta in. Ka gam uh Zogam zong Topa hong cidamsak in. Suakta takin khualzin gamvak in ah sang kikah in Topa, biakinnte kihong in ka om theih nading uh Topa, ka Zogam uh daihna hong omsak inla, nangmah in a makai tuamtuamte na Kha Siangtho in na hopihna thuhilhsak ngiat ta inla, Zogam in ah thupha ngah gam, cidam gam hong hisak kik ta in. Bek tham Topa, kote galtai ka om laitak un ah ka belh ding uh gam hoih gam nuam Malaysia gam nong piak lungdam ung. Hih Malaysia gam thupha ngah gam hisak in, a uk kumpi thunei ulian, kumpi lian pen pan, aw, veng makai dong thupha hong piaksak inla, amaute in ko gamdang mite le a diakdiak gambel Zomite hong khual mi et het lo in ah Topa, suakta takin a na hong semsak in, suakta takin nangmah hong biasak in. Ka om theihna ding Topa, gam mite maipha ngahsak inla, gam mite maipha ngah dingin zong Topa, omdan siamna, tutdan khawldan siamna, pilna cimna, na vaknate hong pia kim ciat ta in. Pa Pasian, cina luna teng khempeuh hong donsak ahi Malaysia kumpi tuamtuam le NGO zato tuamtuam na sem siavuante siamahte ading thu kong ngen uh hi. Amaute thupha hong piaksak inla, amaute kuamah hong kemkhia, hong donkhia, bawlkhia het lo in ah, hoihtakin hong bawlin amaute tung pan damna ka ngahna hong hisak inla, itna, hehpihna, lailatna, cinna, siamnate amaute tung tungsak ta in. Bek tham Topa, hih Malaysia gam ah kote belh le muan le suan ahi, Zenzuma nasem officer-te, campaign-te, security-te a kipan, a kipawlna zum tuamtuam, ZM palaite, ZRC palaite, MEO palaite a kipan, mipi a ding nasem ka makaite sathau nilhsak in. Ki-itna, kilemna, kithutuahna, kipumkhatna hong piaksak, ngimna hoih, gelna hoih teng piaksak inla, amaute na thuneihna tawh kote hong uk hong makaih lo in ah, nu bang pa bang, u bang nau bang makaih in, amaute handam lote in damna ngah in, nasem nei lote in nasem mu in, zuan ngah nai lote in zuan ngah in ah, malhen thuakte in suahtakna ngah in, maban kikhakte ma kihong in, nangmah thupha lianpi ka muh semsem nadingun ka makaite uh thupha hong piaksak inla, Topa, na man sathau nilhsak semsem ta in. Pa Pasian, Malaysia gam sunga om pawlpi mite a diakdiakin nangman cidamna, ludamna, khansauna thupha hong piak. Operasi-te tawh hong kipelhsak in, miglo damiate, natsia sihsiate, accident hi hong kipelhsak inla, nangma kepna sung suahtakna, khansaunate ngah in, thupha tawh dam ko semsem na tawh tengsak in. Pawlpi mite sung nasep nei lote nasep hoih, nasep pha, khasum hoih, khasum pha hong piaksak in. Zuan ngah nai lo tampi tak om ung, tua teng Topa, cidam zaw, ludam zaw, suakta zaw in nangmah hong bia, nasem silbawl thei ding, zuan ngah mengmeng thei ding appointment teng piaksak inla, appointment pan zuan ngah in ah, zuan ngah khin a maban kikhakte ma kihong in, nangma maipha thuphate hang lungdam ko semsem na tawh teng hisak ta in. Pa Pasian, tuhun tu laitakin zong leitung mun tuamtuam gal kidona hangin ah Topa, mi tampi tak nuntakna bei in, inn le lote kisian, dah in kam in gilkial dangtak in om hi. Tua ahih manin ah hih galte hong daih mengmeng thei Topa, nangma hoihna tawh hong tuamsak ta in. O Pa Pasian, tuni sun a ka zak ding thute late sathau nilhsak inla, nangma kiang pan pai thu manpha la manphate hangin ah, nangma sung zung thukhakna, nosuahna, nangma kong it semsemna uh, kote ka ki-it semsemna biakpiakna hong hisak in. Ka biakpiakna khempeuh, kong biakpiakna khempeuh Pa aw, a santham cing a namtui biakpiakna mah thupha sanna hong hisak inla, nidang a ka ngah ngei loh nangma kiang pan pai van thupha, lei thupha tawh i lamzuan ngiat ding biakpiakna sung na Kha Siangtho hong makaih ngiat ta in. Cimna, hapna, gamlupna khempeuh hong hepkhiatsak ta in. Lungdam ung Pa aw, kong nget khak loh, kong nget theih loh pawlpi mi khempeuh, innkuan kim mimal dingah kisam taksa thupha, kha thupha, van thupha, lei thupha tawh hong tuam tawntung nang le kong nget kong thumnate uh kote deihna bang hi zaw lo in ah, nangma deihna bang piang zaw hen ci-in, maw nang suan nang le lo Jesu min khat bek suangin na khut siangtho ah lungdamna kong kiap kik ung, a hehpih in Pa Pasian aw. Hong nai in Topa, ko lam hong ngai in la, hong pian lungnopna. Amen. Ei teng tangin ah Pa kiangah thumna hong neihsak Sia Thum Hung tungah nakpi takin lungdam hi hang. Tu-in ah sumpi hanthotna lam tawh kisai pai ta dih manin ah, tuni sumpi hanthotna hong neihsak dingin ah Pa Mung Kap hi in ah, sumpi hanthotna khit ciangin ah sumpi don sung la hong saksak dingin ah Lia Dim San kigingsa in om hen la, sumpi hong donsak dingin ah Sia Lian Tawng le Pa Si Ke maw, amaute gel in ah sumpi hong donsak ding hi. Tuate a banban in ah sam hi ni. Halleluiah. Happy Sabbath. Kal khat sung tawntung nasep silbawlna panin ah Topa in ah thupha hong pia in ah, ama Sabbath ni siangtho hizah meimai tak maitang musak ahih manin ah Topa tungah lungdam ko hang. Tuni in ah sumpi hanthotna tawh kisai Pa Siken dingin ah hong gen vat in ah, a gen ding kilaih vat suak ve. Hih bangin ah pulpit tunga kah theih nadingin ah nek ngaih takin ah hong hawh, ama i hun hong hawh a manin ah lungdam mahmah ing. Sumpi hanthotna tawh kisai pen tam gen suk kei in ah hanthotna pia ding hi khang in ah Lai Siangtho mun khat hong sim ning. Malakhi a lian 3 a neu 10. Malakhi a lian 3 a neu 10. Ka biakinn ah an a om theih nadingin sawm a khat a kimin hong paipih un. Kei hong ze-et dih un. Vantung kongkhakte hongin note adingin na hoih tampi kong piakna na mu ding uh hi. I simkhiat Pasian kammal tungtawn in ah, amah hoihtakin ah a ze-et thei tate hih nading Topa'n thupha hong pia hen. Hih bangin ah Topa in hong cihnate mi khempeuh in ah nu le pa in ahi zongin ah a neu a lian in pen Lai Siangtho sim in ah tuni tan dong pen i ansalte, i sumbawmte dimletin nei nai lo hi manin ah sin taktak ngam nai lo hi ding i hih manin ah mailam ah nasia takin ah i sep i bawlna pan a man takin ah sawm a khatte a pia setset tate i hih theih nading. Tua hi kei leh pen bang hang hiam cih leh neihsa bek in pen i neihsa bek tawh piakkhiatna pen neihsa bek hi lo in ah cidamna zong Pasian tungah cihtakna lahna hi ahih manin ah aman pen i Topa in pen ama i tapa khat neih sun hong piakna, ama i etteh theih nadinga hong lahnate pen ama a i ciang i bang khem i thuk zo kei zongin ah, Abraham a ciang i thuk zo kei zongin ah, leitung i nuntak sungin ah amah mantakin i bia zo kei zongin i tawh i sih dong in ah amah nungtolh het lo a amah a bia paisuak tate i hih theih nading hanciam ni. Bang hang hiam cih leh tua bangin ah i hih thei kei leh leitung pen siatna Satan gam a nungta lai i hih manin ah khemna, bawlsiatna, kihazatna tuamtuamte tawh nungta khawm i hih manin ah tuate sungah a hoih, ama i kammal tawh nungta in ah hoihtakin ah biakinn kikhopnate a hih theih zah in ah panla in i neihsa bek hi lo mite adingin ah zingsang a lesson thu bang thupi peuhmah hi ve. Kei bang kikhawm mun khol lo ka hih ciangah ka din ding dekdek in la ding to ngam khol lo in ah hang mailam ah din zawh ka din ngam theih nadingin ah kikhawm zel ning in ah Sia Kim Pung din zel ciang pen ama zong kicing lel in ah Sia Lian Tawng tawh kicing lel in ah thupi mahmah. Bang hang hiam cih leh i lesson pen mite adingin ah ci bang al hisak ding cih pen thupi peuhmah hi. Khatvei gentehna bang ngen vat leng khatvei hia sanggam pawl RC te i siadaw khat pen khualzin hi ci ve. A zin laitakin ah cycle tawh pai in ah, mun khat ah a cycle datsi bei. Tua le tawlkhat sawn in ah a sawn khit ciangin ah datsi sai, datsi zuakte inn tung. Datsi zuakte inn a tun ciangin ah a datsi zuakte pen sai na khak khin deuh dian kong kikhak khin kong kiu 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 in ah hon thei pak lo te ciangin ah khawm bangbang in en sim in ah a siadawpa ahi ciangin ah kisuang takin ah manlang takin ah hon in ah en hi ci. Bang hiam cih leh tua i etna in pen no zong thei pah lian lo cin. Khristian hoih taktak na hi, RC adingin ah pawlpi man, pawlpi adingin ah mi citak na hi a, Khristian adingin ah Khristian taktak na hi kei cih khat tua hong ngetsak maw. Tua mah bangin ah i kim i pam ah i vak suk, i vak to i sepna i bawlna ah Pasian hoihna i pumpi a mite muhna Jesu a mu tate hih theih nading tua hong gen bial bawl pak ni. Tua teng gen in ah neihsa, i neihsate iksik lo a Topa a bia tinten tate i hih theih nading Topa'n thupha hong pia kim ciat ta hen. thu in hong sawl cih tawh Pasian min phatna hong hi. Topa min phatna hi ta hen. Itna sang pen tawh hong it a van a mang kong biak Pa Pasian, Topa aw, nangmah in thupha nong pia, nangmah i Sabbath ni siangtho nuamtak hong zangsak bek tham lo in ah, Topa, ka neihsate uh sung panin a ka phalzah ciat uh kong khenkhia uh hi. Hih sumte sawm a khat, sawm a nih om ding, lawmbawm om ding a, Dorka sumpi ahi zongin ah citpiakna tuamtuam om ding hi. Nangman thupha hong piaksak in. Hong pia mimal kim in supna baina hi lo in ah, mailamah ka ci uh dam semsem, ka do pai in nasep silbawlnate lawhcing semsem tate hong hisak in. Mite adingin na khuavak bang a tang ci bangin al Adventist nu le pa khangnote mimal kim hisak ngiat ta in. Nangmah i Sabbath ni simin ah biakinn ah mawk pai het lo in, nangmah i sumpite khiatnate pongman cihdan ngaihsun het lo in, nangmah hong um nai lote nangmah kiang tunpih na tanote hong hisak ngiat ta in. Ka Topa Jesu min suan nangmah i hong piaksa sumpi le ka pumpi uh ka nuntakna uh kong ap ing san Pa Pasian. Sumpi hanthotna hong gen Pa Mung Kap hi ta leh, sumpi hong donsak deaconte hi ta leh, sumpi don sungin ah lungsim takpi tawh phatna la hong sa maw? Lia Dim San tungah nakpi takin lungdam mahmah hi. Mailam hun ah zong ama nuntakna Pasian in kalsuanpih in ah, ama van daupaina lawhcinnate hong piaksak ta hen. Tu-in ah hunpi lamah pai nuam ta ahih manin ah, hun nei dih Sia Mamang i Lai Siangtho bulphuh hong sim ning in ah, tua khit ciangin ah la pawl, pawlpi la pawl maw, na na kiging un la. Siapa i Lai Siangtho bulphuh pen Rom a lian 5 a neu 8 sung hi. Rom a lian 5 a neu 8. Ahi zongin eite mawhna nei i hih laitakin eite adingin Khrist hong si ahih manin Pasian in eite hong it mahmahna thu hong lak khin hi. A beng sim lai ning. Ahi zongin eite mawhna nei i hih laitakin eite adingin Khrist hong si ahih manin Pasian in eite hong it mahmahna thu hong lak khin hi. A za mimal kim Topa'n thupha hong pia ta hen. Tu-in ah pawlpi la pawl a ngai hi ni. Ka tua bawlei guai zani a sin teng maw, i la pen special mahmah in a sin lote tuni den deih kei phot nungin ah. Mate, a sin ta ding zong haksa pen ahih manin ah. A sin teng ka tua bawlei. Happy Shabbat. Tuni hih bangin ah hun manpha ka ngah nakpi takin lungdam ko ing. Inah lungdam kohna gen ni ci leng, Pastor Thenga pan hong kipan suak tam thei khang mate. Inah ama sihna bel manpha sa lua ing. In kei dong ciang huam zo in tua ding. Inah tuni hih bangin ah hun manpha ka ngah theihna zong inah, siapa inah zaning ho tautau inah, kei zong ka hun zat lo zawh sawt sim. Pawlpi ah zong Chinese New Year khit lo buang man kei ning ei, sangvai tawh buai lua ing ci inah, tua khit ciangin ah hun nong piak zah zauzang ning ci. Inah, den inah lang kisate hoihsa ing, den a sanggamnu hong sak bang, ka sangkah lai inah Khina nih a cih la siam khat om inah, Yangon ah a man tua la pen Falam la maw, Khalkha la maw khat hi in, tua tak pana Kawl la a translate inah, tua ciangin ah tun ei la zong om ta mate. Inah, ငါ့အထဲ စေခိုင်းတဲ့ ဝိညာဉ်တော် ရှိနေ ci. Ka sunga om Kha Siangtho inah hong sawl, tua om gige hi, om lo thei lo hi ci la hi, hoih mahmah hi. Inah church choir zong tuni ka thugen ding topic tawh kituak sa ing. Inah zani topic ka piak ciang siaten tua ho na teel saisai hiam thei khang. Inah church choir sate zong siam sa lingling peuhmah ing. Inah, a kiging pak hi leh kilawm sa ing maw, i topic a theih ciangin ah, inah nakpi takin lungdam ing. Tua ciangin ah, naupangte omdan nidang a kong kikhop tawh kilamdang mahmah inah, nute na pil mahmah ta hi cih khat mu ing. Tua ciang nute zong Pasian thu na uk mahmah hi ci-in mu ing. Naupangte dai hithiat inah, a mel zong hoih thei in, a puante uh zong kikhop puan inah, kikhop mel mahmah inah, zin thei mahmah in, den a hong pai ciang mah inah, ei lam khawnga kikhoppi khawnga la kidem ding bang inah khat khat in hong pai inah, bang ka lungsim sung bang phawk ka hiam cih leh tuni khangno nak tam ei hih ZAC, ei pawlpi mailam pen limci mahmah hih i khangno teng sang khat a khum nuam te ing ei ci kai ve. Siate nih khia zong gen khin maw. Bangci dan inah sangpi khat a khum ding hiam cih ka lungsim sungah hong suak hi. Pattah huai mahmah hi. Amau zong curious mahmah, na pen thei nuam mahmah. A kimakaih bangbang inah om nuam le kilawm sa mawk ing. Inah a makaih siate zong siam mahmah i kha ding hi ci inah ka mu hi. Tua khit ciang inah, tuni inah i thugen lam tamsak nuam i ciang inah nawhpai ni inah introduction lamsang. Tua leh themkhat kong gen beh nop khat ah, hih takah Sia Thum Mong in hih themcik khat hong pulak kik in ci ei te, hih teeltuam labu pen maw. Kei bang ka taten limsim mahmah in ka labu siat ta ka ve uh a. Ei na hih khi tawh hih la ka kaihkhopna pen kum khat bang a bei ve, la lui maw, la lui hi in kum khat bang a bei hi in, page khat a la dawng nih ta min a khi tawh hoih taka ki-at in YouTube ah zong ahi dan lian i thei kei le en bang la ci i thei lo i thei i cih le hih teeltuam late cih khen leu cin hih kha va mah om hong um pah vak in, tuangpi bawl hi inah a khi at teng pen tuangpi in ahi dandan a aman hong bawl hi inah ken pen a laimal le a typing lam ken tavuan la in tua ciang a nungah guitar khi le piano khi cih bang hi danin koih inah a khi bang hi hiam cih i thei nop le hi a nungah zong maw. Tua bang inah tuate zonolna zong a zon baih penpen dinga nam nih kikoih hi in la a thulu i theih lian loh pawlkhat om inah a patna thei sese cihte pawl zong maw. Tuate tua i ciah a patna, la patna tawh zonolna amah bang a thulu tawh zong zonolna nam nih om inah ka tate dingin a hoih mahmah inah, keyboard, piano, guitar sin nangin a hoih mahmah hi. In YouTube ah honsak in tua pen a khi tawh kituak lianlian dinga a kibawl hi inah, tua pen na deih ua le siapa kiang na kan leu cin hih tawh inn sungah i tate deihsak mahmah cin laibu khat zong a leisak ngei lote pan inah hih pen 30 khawng tawh na lei ziau leu cin inah a nuntak nading ua hoih mahmah hi. Tua ciang hih pen la tuamsak dingin a hoih phadiak hi. Inah biakinn khawng lasak ding thei lote en nen leu cin la ei mi ei la album om teng lak pan inah hoih ka sak Pasian thu a tam ka sak tata tuate ka tenkhiat ngiat a la lui hua pekpek a cassette khui bek a omte nangawn zong tengkhia a kankhia a ka na bawl uh hi cih tua khatvei hong cawng kik nuam ing ei. Inah khai leh tuni thugen ding pen building strong foundation ci hang inah a hiang a gawngsin taktak bel hi kei zaw inah a gawngsin taktak pen Adam kisik ci hi zaw hi. Adam kisik ci hi zaw in bang hang building strong foundation ci ka hiam cih leh, a nungkum in ah KLAC in ah khangnote makaihna tawh khangno camp khat bawl in ah, tua takah ni thum khawng speaker hong koih uh hi. Kei zong lawm mahmah in ah nasia takin kha khat sung bang kiging in lai tampi tak sim in ah, Pasian tung zong ki-ap in ah, ka hih theih zah ki-ap in exercise khawng zong la in ah, tua bang nasia takin kiging hi. Tua sungah topic ding tampi tak kiging in ni khat in ah, hun thum bek seh ni ka cih leh khangno makaite in sia, picnic pai hi lo ciang pammaih, hun li seh ni ci-in amau hun timetable hong gel in ah, kei zong nasia taka gen ziahziah in a series a series a gen in, tua sung pana ka gen khat tuni in gen ding hi. Sia Daniel bangin hun hong pia hi leh, nidang ciang hun hong piak uh ciangin ah summer school le sun hunpi le AY hong pia un ci nuam ing. Tua hi leh ka gen ding tam lua mahmah hi cianga ka hun pen hawm thawh maw, ka gen teng tam lua hi cianga hawm thawh ing. Hong gen zatzat ding ka hi ciangin ah manlang sim pian ding hi. A kisap le la zong sa zel ding hi hang. Khai leh Roma a lian 5 neu 8, 11 hi in ah, den in ah chairperson pan in ah 8 ciang bek simsak hi. Ahi zongin eite mawhna nei i hih laitakin eite dingin Khrist hong si ahih manin Pasian in eite hong it mahmahna thu hong lak khin hi. Ama sihna hangin, ama sihna hangin tu-in Pasian tawh kipawl thei i hih manin Pasian hehpihna hangin gimna panin zong hong suaktasak zaw kan lai ding hi. Pasian tawh eite i kilang neih laitakin, Pasian tawh a kilang neih i hih laitakin, ama Tapa sihna hangin amah tawh hong kilemsak ahih leh tu-in Pasian tawh kipawl khinta ahih manin Khrist nuntakna in eite hong honkhia zo zaw kan ding hi lo ahi hiam? Tua teng bek hi lo lai-a Pasian tawh hong kilemsak i Topa Jesu Khrist hangin Pasian tungah i nuam mahmah hi, ci hi. Piancil a lian 1 pan Piancil a lian 3 i et tak ciangin ah Pasian geelnate hi zaw hi. Pasian leitung bawl in ah mihingte a hoih penin a paubang lo penin bawl hi. Ahi zongin ah Lai Siangtho bup, Piancil a lian 3 sung pan a nungsia khempeuh pen ei buaisakna vive hi. I mawhna hanga thupiang vive hi. Pasian a i leh Piancil a lian 1, Piancil a lian 2 sung teng hi in ah, ama geelna hoih teng hi in, tua nungsia khempeuh Lai Siangtho bangzah ta sah i cih khempeuh pen ei vai kiphisian, kiphisian in ah, ei mawhna in ah ei bek hong nawngkaisak lo, mihing khempeuh bek nawngkaisak lo in ah, vantung mite nangawn buaisak in, Tapa Jesu mahmah buaisak in, Pasiante buaisak in ah, nasia takin ah tu dong pen tua pen i mawhna pen kiphisian, kiphisian thapa hi. Hih process pen kizo thei nai mahmah lo hi. Nasia takin ah a hanciampi pen Topa Jesu hi. Mihing mawhna in ah Pasian tawh kikhensak in ah, mihing le Pasian kizopna pen kisuanna le maizumna, lauhna vive hong piang ta hi. Ahi zongin hih munah bang hong kisam hiam cih leh, dena i lasak mah bangin upna kisam hi. Upna hangin zawhna om hi. Adam hun panin ah upna kisam pah hi. Adam in ah a bawlpa Pasian a bawl laitak a muh loh hangin kei hong bawl hi ci a up kul hi. Eva nangawn in zong amah a kibawl laitak aman a muh loh hangin kei hong bawlpa Pasian hi ci aman um hi. Upna tawh hong kipan toto hi. Eite zong upna lo in ah zawhna kingah lo ding hi. Mihing pen kal khatah a ni guk ni-in kipiangsak se hi. Bang hangin ni thum ni peuh a kipiangsak lo a, bang hangin ni nga ni peuh a kipiangsak lo hiam? Bang hangin ni sagih ni peuh a kipiangsak lo hiam? A deihna pawlkhat om kha in ka um hi. Lai Siangtho sung i et tak ciangin ah nambat sagih pen kicinna a lak le Pasian ciaptehna nambat in kikoih cih i theitak hi. Nambat guk leuleu ciangin ah leitung vai lamah nasiatakin kizang hi. Babylon pen leitungah biakna khempeuh hong pianna, Pasian langpan theihna biakna hong pianna a bulpi Babylon hi in ah, tua Babylon te in ah nambat pen guk zat cih ta zang hi. YouTube ah na en leu cin, kham milim tong 60. Nambat a sim uh ciang guk hi in, guk panin ah hih dan a kibehlap Malaysia dan hi leh, mate, 10 ciang i theih nak leh a dangte pen khat tawh behlap to, nih tawh behlap to, thum tawh behlap to cih bangin ah, Manglai zong tua bangmah hi. In ah tua hi in ah, mihing pen ni guk ni a kipiangsak cih tak ciangin ah famkim taktak lo, mate, deihtaka Pasian zah bang taktak lian lo ahi hang a hoih pen ding kibawl hi. A hoih pen ding kibawl hi. Khai leh Adam mawhna hangin ah Eden pan kihawlkhia hi. A it mahmah a pa le vantung innkuan tawh kikhen a, a kimaituah a kimuh ding pen lauhuaina hong suak hi. Adam le Pasian a kikhen tak ciangin ah kimuh kik ding pen kisuanna, lauhna cihte hong piang ta hi. Pasian tawh kizop theih nang lim le mel, Pasian in ah Adam-te, mihingte tawh kizop theih nang lim le mel pen na lak teitei hi. Khatvei video ka et leh a mi khat pen deihtaka bang hiam aw ahih khat cianga, sik tawh a kibawl tung manpi tawh kibang khauh mahmah cih hiam mi khat hong piang in ah nasia taka a galte tawh do ziahziah in a den cianga tua pen hong kikhel kik in ah mi pongman dana hong piang mawk ahi ve. Adam pen mawhnei mi ahih tak ciangin ah mate, Pasian pen vanglian lua, bang hang hiam cih leh ama tunga vangte kilakhia ta in mihing pongman bangin hong om takteh galpa Satan do ding zong pen nasia taka hih vanglian mahmah khat tawh mihing tha tawh kido ding cih pen hong hi thei nawn lo hi. Pasian kiangah Kha Siangtho tha nget kul ta hi. Pasian nangawn zong vanglian lua ahih manin Pasian tawh kimaituah ding pen mihing a panin ah khauhpai lua in vanglian lua mahmah ta hi. Tua pen mawhna in suksiatna hang hi. Biakbuk sunga i et tak ciangin ah cherub-te hih siangtho pen munah cherubim-te a khau kituahsak in ah tua kikal panin ah Pasian in siampite hopih zel hi cih i mu thei hi. Eden huan ah zong Pasian in tua cherub-te mah zangin ah tua tungtawnin ah, Eden huan kong gei-ah tua cherub-te omsak in ah Pasian om hi cih Pasian in a vang lak zel hi. Tuni i thugen ding pen Tuan Pupa le Kamsangte laibu ahi kei leh, nung in ah Sia Mangpi mate US pan a hong pai Sia Mangpi laibu Pasian tuuno hehpihna tawh sim khin teng kua teng. A lai sai. Lungdam huai e. A sim khin pawlkhat na sim ngeingei vo. Ken tua sim in ah hoih sa mahmah, tomkim cing mahmah hi. Training hoih mahmah khat hi. Tua sung pan zong tampi tak la ding hi. Nung in ah hong pai zong tampi tak gen. A za kha lo zong om ding hi ciangin ah tua sung pan zong tampi hong la ding hi. Adam tungah a kipia sittelna in a lian a gol mahmah khat hileh mawhna bawlna pana kipengsak nuamte in ah hih thu pen bangmah piang zo kei inteh, Pasian in thuneuno awlmawh se lopi ci-in ah thuneu pana a ngaihsutte uh pen palsat pahpah ding hi ci hi. I tel bualbualna tua i cih. Adam tungah thupalsat pen thuneuno hi lele, tua kampau, tua cihna hi lele, tua singgah nekna hi lele cia thuneuno a tuat ding uh hi ci. Mawhna bawl pahpah nuamten. Tuate Pasian in thuneuno khat nangawn amah langpan nai le khah khong lo hi. Tu dong ciang mah tua kibuai hi cih tua zong ettelsakna hi. Ahi hangin Topa in bang mawhna hi ta se leh thuneu ci lo in ah a muhdah lam pen kilangsak veve hi. Adam le Eva Eden huan panin ah hong kihawlkhia hi. Eve a dingin ah singgah va nek lel ding le a pasal zong, a ne dinga a sawl lel pen thuneuno khat tawh kibang hi napi in ah tua mawhna pen mah leitungah mawhna a tamzaw hong lut theih nadinga kongpi hong suak na hi gige hi. Ama mawh khit uh ciangin, a mawh khit uh ciangin Adam le Eva pen Eden huan ah kiomsak nawn lo a, tua huan sunga a kiomsak nadingin ah nakpi takin ngen uh hi ci zen ahi ve. Nakpi takin ngen uh hi. Tuan Pupa le Kamsangte, laimai 38 nen le uh cin. Mihing in ah hih i pumpi sungah kisuanna om hi, lauhna om hi, ki comfort, ki confidence nawn lo, confidence kinei nawn lo. Tua nopsakna khempeuh a tan dingin, a tan dingin mawhna a bawl lam uh kiphawk, kipulak uh a, mailamah Pasian cih bangbang a kawi mamin mang dingin kiciam uh hi. VC Mang lasakna bang ci? I lenna, mate, lenna sim lei, sin laiva bang hong phuang e, nun i nopna Eden tual nuam ka ngai e, ci ahi ve. Tua in ah nang i nong koih nadingah om dingin ah Topa hong omsak kik in ci hi. Ahi zongin mihing pen mawhna tawh kidiah khin ahih ciangin kikoih thei nawn lo phot hi. Topa in a hehpihna tawh savun puan bawlsak a, tua tawh khualum le khuavotte pen a thuak tentan ding uh hi ta hi. Tuuno si lo in ah mihing khat i sihna, khat peuhpeuh i sihna, nuntakna beilawhna loin Adam le Eve a zumna te uh ahi zong khualum khuavuatte a dal nading uh kingah thei lo hi. Pasian mahmah in ah Jesu sih ding lim a la, Lai Siangtho in leitung pian ma pek a a kikham khin, a kigo khin, a ki-amah khan khin tuuno ci hi. Tua in ah leitung bei dong a ding in ah mawhna khempeuh ai ding in ah Pasian vangliatna in ah kicingsak hi. Pasian in ah savun puan bawlsak in ah tua tawh amaute pen a zumnate uh dalsak hi. Tu-in a it mahmah uh Topa Pasian pen vanglian lua ahih manin muh theih lim le mel tawh kilang ding hileh mihing ta dingin a lauhuai hong suak a, a vangliatna bek tawh hong kihilhin om hi. Hong kihilhin om hi. Tua i gen i theihna Pasian pen Pasian tawh kimaitang tuah ding hileh lem nawn lo ahih manin ah Pasian tawh a kimuh ding uh ciang Kha Siangtho tungtawn ahih kei leh Pasian a vang tungtawn in ah mihing tawh kihona a kizopna pen hong zom kik ta hi. Khai le hita la hoih ka sak mahmah hehpihna tawh a sa thei om diam aw? Hong ngai veng aw. Hong ngai veng aw cih la hong kiginkholsak un la. A kua hi mawk ding hiam a sa aw. Hih la a phuak pen Sia Dal Boih le a nu hi danin ngaihsun ing. In hih la a verse khatna, NL Muanpi, tua ciang kuan sa thei dia, Sia Thu Mungte in sa thei dia, thum le li khawng a sa theite in kahto veuva maw. Tungsian Mang aw nong itna lian, tul sing sang tawh kiteh thei lo. Tungsian Mang aw nong itna lian, ham bang nong huaina. Mete, a chorus a bang ci hiam cih leh, hong ngai veng aw, hong ngai veng aw. Topa na mel ni bang hong mu thei leng. Adam in Pasian pen ngai mahmah hi. Eden huan pualamah, Eden huan pualamah gah let theihna khuan kipia hi. Gah let theihna khuan kipia hi. Inah gah let zel inah a tate kiangah, en un, nidanga ka na omna uh, na nu tawh ka na omna uh hua hi. Pasian kiang nasia takin thum in den ciang zong gen to lai ding hi hang. Nasia takin kap a, Tuanpupa le kamsangte sua bang hiam cih leh, tua laitak Pasian tungah thum a a kahna uh, a mawhna hang a kahna uh pen, tu laitaka nupi papite in a tate uh a si zah a kap, tua zah in kap nai lo hi ci ahi ve. Nasia takin ngen uh ahi. Khat veivei ciangin a tate tua Eden huan mai-ah cherubte inah, dena vantung mite inah Pasian vang kilangsak zel a, tua in pen, aw, hita Pasian om hi. Biakbuk sungah Pasian tawh kiho theih nangin tua cherubte cinna Pasian om a, tua mun panin aw tawh hopih zel mah bangin Eden huan kongah a tate tawh biakpiakna khong bawl thei zel inah Adam va pai hi. Adam pen tuicin tun ma phial khang bangzahna dong nungta hi. Mathusela te dong nungta inah Noah i tembaw bawlte khong zong Mathusela in huh hi ci. Tuanpupa le kamsangte sungah om hi. Ahi hangin Mathusela pen tuicin tun ma deuh inah amah a nuntakna bei hi. Adam in Pasian mel a muh nop mahmah hang kimu thei lo inah, mete, banzalin mawng bang hong kawi nuam ing, na mel hong mu thei leng mu nuam tak ing ei, hong kawi thei leng hong kawi nuam tak ing ei, cih ban ken na la hi. La dang khat hoih ka sak mahmah, ngaihcim lo mete, mu bang ngaihcim lo. Ka To Jesu aw, na sak mel mu nuam mah leng. Adam inah nidangah Topa tawh a kikhol a kimuh pen tun a kimuh nawn lo ciang a lungleng mahmah hi. Na mel ka muh nop hangin lau kha bekin nong leng hi. Kha bek tawh nang nong pai ta hi. Ken hong mu thei nawn lo. Maw. Kha le hih la hehpihna tawh hong sa nung inah lepna khat zong om vet kei in, ka khialh ua leng kitel pah lel in teh. Okay, kau le. Thei peuhmah ve teh. Ok, hih pen maw. Tungsian Mang aw, nong itna lian, tulsing sang tawh kiteh thei lo. Tungsian Mang aw, nong itna lian, ham bang nong huaina nuamsa. Hong ngai veng aw, hong ngai veng aw, Topa na mel ni bang hong mu thei leng, vanzal in mawng bang hong pom nuam ing. Kei bang mimawh santak hi lo, ka To Jesu nau bang nong sang. Kei bang mimawh santak hi lo, nau bang nong san lungdam lua. Hong ngai veng aw, hong ngai veng aw, Topa na mel ni bang hong mu thei leng, vanzal in mawng bang hong pom nuam ing. Tungsian Mang aw, na hawm siamno khut tawh san lo, na sau nun nuam. Tuang kong tun ciang sam bang zal ding, lianun mu bang ngai sing e. Hong ngai veng aw, hong ngai veng aw, Topa na mel ni bang hong mu thei leng, vanzal in mawng bang hong pom nuam ing. Khat sa suak ven ni maw, i vek min sak thei ding et. Ngaih cim lo a ci pen sa ni. Hih bel i vekpi in thei ni mate. Mu bang ngaih cim lo ka To Jesu aw, na min thei bang hong lo lo ning maw. Nang lo kei zuan he hong nem ding dang la om lo. Sen gual lai tual niam in sim zong bang tawi hi. Na min hong bel ning e, a bangin hong tawi sang ve aw. Sa khawm ni. Na sang mel lo mu nuam mah leh, lau kha bekin dong leng aw. Na sang mel lo pen mu nuam ve ngei, hai bang hong ngak ing e, hong leng aw. An bang nong itna sin thu lel dingin kong kipia hi, kei hong zangin aw. Ahi zong pilna siamna theihna bangmah nei keng. Nang hong ngailuat bek hi. Na lau khat ompih in, aw ka lelsin thu zangsak aw. Sak melel aw, mu nuam mah leng, lau kha bekin hong leng aw. Na sang melel lawm pen mu nuam veng ngei, ai bang hong ngak ing ngei, hong leng aw. Lungdam ei le, kigin nei lo piangsakpihte lungdam ei. I thu ah lut kik ni aw. Tua la nidangin ka zakzak ngei hangin ah ka feel taktak pen sawl lo nai khol lo hi. Sia Sawm Sang in ah, nidangin ah thugen kawmin sa in ah, tua lai in zong leitakin ah feel lo nai lo hi. Ka ngaihsutsut teh Adam le Eva ding dinmun a ka om takteh a lunglen dan ding uh. Pasian mel mu nuam mahmah ding, na sak mel mu nuam ing. Ahi zongin ah ken la hong pom thei lo, hong kawi thei lo. Nang lah lau kha bek a mate, kha bek tawh hong pai ta, cih la hi. Adam le Eva dinmun ah i kithuah sin tak ciangin ah ki-feel thei pan ding hi. Khai leh, siatna, kiamna, muatna limla hi pakte vul in ah. Singtehte pulh tak ciangin ah Adam le Eva te nasia tak, nasia takin ah, nakpi takin ah a kap uh hi. Tua a kah zah un tu lai hun in ah kuamah in a misite uh kah nai lo hi, ci-in ah Tuanpupa le kamsangte tua gen hi. Eden huan panin ah Adam le Eva a kisawlkhiat zawh hun sawtpi tak pen Eden huan pen om lai hi. Tuicim tun dong phial Pasian in ah lei ah muh theih dingin Eden huan koih hi. Mite in Pasian a langpan nop hangin ah Pasian om kei ci-in ah, Noah hun tak ciang a cih nop hangin ah leitungah a teci dingin ah Eden huan pen om lai gige hi. Pasian om kei cih nop hangin ah kuamah in a nial theih ding om lo hi. Adam innkuanpihte in ah tua hun nuam, tua Eden huan nuam sung gal et theih nadingin ah hun pha kipia hi, kiphal hi. Ahi hangin a sungah lut ding uh bel kiphal lo a, vantung mite kicingsak hi. Vantung mi cherubimte in ah tua kongpi ah Pasian vangliatna kilangsak zel hi ci-in ah, Tuanpupa le kamsangte Patriarch and Prophet sungah gen hi. Adam le a tate zong hih munah Pasian bia dingin hong pai zel uh a, hih munah thu mang nung ci-in ah kiciam phapha hi. ZBC sungah la ka deih mahmah khat om lai hi. Lungdam huai hi, nang kong teel ni, mate. Keima hong hon, ka Topa aw, tua ciang bang hia. Tua ciangin ah, lot nga lian keng. Tua ciang tua sung ka deih mahmah khat gen lai ning in. Hih ka ciamna, ka ciam phapha ding cih khat om hi lo mate. Ka sih ciangin thupha pia ning ci lai ve. Tua la bang ken pil tektek e tun maw. Hih pen tuiphum ciang bek a sak ding hi lo a. Mate, Pasian tungah nisim kiciam phapha ding hi. Adam te zong kiciam phapha hi. Pasian thuman pen a nop dan pen nak thei ta uh hi. Pasian thuman lo taktak a nop lo dan pen nak thei ta uh hi. Huai khat veivei ciangin ah kei mahmah zong a dang gen kei ni. Mawhna i bawl khak pen a nuam mahmah ding tawh kibang hi. Pawlkhat bang pen mawhna i bawl hun pen sawt lo. A minute pai zong hi, a nai pai zong hi mai thei. Mate, i hih sim khat zong a nop ding tawh a kibat hang. Tua khit ciang i kithei tak i leiba pen kei bang kei leiba sahsa lua kai ve. Pasian mai-ah tua mawhna pen a malmal a pulak ding ci siaten hilh hi. Kamsang nun zong Khrist kiang zotna sungah hong hilh hi. Tuni bang hun tampi ngah leng Khrist kiang zotna deihtakin ah kei bang i ka thangah semsemna maw, Khrist kiang zotna pen nidangin ka sangkah lai-in va sim zel mah taleng ka zawh nop mana ka sim hi in ah thu sungah deihtak lut lo e. In ah hih youth camp ka bawlna pan vua tua zong thupi mahmah ding hi ci-in ah tua sungah hoih ka sak teng a veka sim sitsen in hoih ka sak teng hoih ta highlight in tua teng hoih ta kukhia in ah PowerPoint a bawl hing. Sehpi thum suah hi. Hoih mahmah hi. I mawhna pen a mal a pulak ding ci ahi ve. I mawhna bawl laitak a nop hang, tua khit ciang Pasian kiangah thum a, a mal a pulak ding pen ka maizum mahmah hi. Kuaman mu se lo ahi hang. I hihsimte, i zi i tate in theih lo a i hihsim, i sawmsimte, i lunggulh simzelte a mal a pulak ding maizum huaisa mahmah hi. Nop het lo hi. Adam le a tate in zong hih munah thu mang nung cin a kiciam phapha uh hi. Eden huan panin a hawlkhia ci-ah, hiah siamangpi lai-ah na sungah, Pasian tuuno sungah garish cih zangin ah, Piancil lian 21 a neu 10 ah, tua garish i cih pen khenkhia, ki-angkhen, Pasian in ah divorce, Adam le Eva pen a zi bangah, a ta bangah a tuatna pen kikhen ci ding hiam maw? Kima. Kima ta hi. Mihing lam panin a kikhen hi zaw hi. Pasian lam pan kikhen nuam a kikhen hi lo hi. Pasian in hawlkhia mawkmawk cih sangin ah sawlkhia cih danin ah hih tak kigen zaw hi. Tua munah bang kammal kizang hiam cih leh, Abraham in ah a nasemnu tawh a mawh tak ciangin ah, a mawh, sorry, a mawh hi kei. A nasemnu tawh tang neih tak ciangin ah, a zi tawh, a zi taktak tawh tang nei kik in ah, tua ciangin ah kilem lo nang piangin Hagar pen sawlkhia cih munah hih pen, hih kammalte hong zang hi. Hebrew pau in ah shekan ci-in ah, tua shekan i cih pen koih a cihna in ah kizang a, biakbuk sunga Pasian in a vang omsak, Pasian om ci-in ah Shekinah cih laimal pana hong kipankhia hi ci-in ah, Thuhilhkikna lian 33 a neu 11 ah, Mosi le Pasian a kihona, Mosi in ah sawlbuk kawma ompa Shekan, Shekinah i cihcih maw, tua kammal Pasian omna a genna ah tua kam zong na zang hi. Johan in ah Pasian omna a genna a zat Greek kam in ah skein, tua pen zong Shekan pana hong pai kha ding hi ci-in ah Lai Siangtho siamten gen hi ci hi. Eden huan nisuahna lamah cherubte koih mawkmawk bek hi lo a, cherubte cinna munah Pasian om hi cihna hi. Biakbuk sungah Pasian om a, vantungah Pasian omna cing a, Pasian omna ah vantungmi cherubimten cing hi cih a deihna a kilatsakna in mihingte muhna Pasian omna a lahna in biakbuk sungah lak hi. Eden huanah pen Pasian biakbuk masa pen hi. Pasian om a, hih tak Pasian om hi, Pasian kinaih thei lai hi ci-in ah, dena i gen masakna, vantung mite in ah Pasian vang pen tua takah lak zelzel uh hi ci-in ah kipulak hi. Shekinah, God is here, Pasian pen hih takah om hi. Tuni, tu-in a it mahmah uh Topa Pasian pen vanglian lua ahih manin muh theih lim le mel tawh kilang ding hileh mihing ta dingin ah lauhuai hong suak a, vanglian bek tawh hong kihilhin om ta hi. Pasian in eite hong ompih cihna zong ama pumpi taktak tawh mihingte ompih ding pen nasa lua ahih manin a Kha Siangtho tungtawnin ah hong ompih hi. Laphuak siampa in ah na sakmel etlawm mu nuam mah leng laukha bekin nong leng ci-in ah la phuak hi. Tua pen Adam a dingin ah ka feel sak mahmah ciangin ah a lungleng mahmah kha ding hi. Lawn thei hi lecin mawng bang hong pom nuam sing, hong kawi nuam sing ci-in ah a bawlpa pen ngai mahmah in ah hih pen tamlawna la khat hi. In ah Siampi Laibu lian 16 a neu 2 ah Topa in Mosi kiangah thuciamna singkuang tunga hehpihna tokhom mai kidalna puan sung lama a siangtho munah a hun lopi-in hong pai nawn loh nadingin na sanggampa Aaron kiangah gen in ci hi ve. Pasian omna bangah kitan man ahih manin a ut hun hunin Aaron nangawn paisuk thei lo hi. Bang hang? Hong pai leh si ding hi ci hi ve. Pasian sap lopi-in hong pai leh si ding hi. Pasian tawh kimuh ding pen mihingte adingin sihna dongin a lauhuai hi. Tua leh tua pen koici mah i Pasian tawh kizom kik ding, dena i Lai Siangtho simna Roma lian 5 neu 8 ah eite pen gal bang hi ta hang a, Pasian tawh i kizom kik theih nangin ah Topa Jesu mahmah hong pai-in ah a nuntakna, tua munah hong a nuntakna hong pia-in Pasian le mihingte kikawmkal ah lei hong dawhsak a, tua tungtawnin ah i kizom, i kiho thei hi, ci ahi hi. Biakbuk sunga hih bang a lahna in tun zong i biakbukte ah hih bangin ah a lim muh theih ding tawmtawm om lai-in, tuate pen biakbuk pana i lakhia, tua biakbuk pen vantung pana a sample a kila hi. Vantung pana a copy pen Mosi kiangah kipia sukin, Mosi in tua bang dan lian Pasian hih gen dan lian mah banga a pi a phazah ding bangzah ding a vekpi in ah gen in ah tua bangin ah a kisem a kibawl ahi hi. Paikhiatna lian 25 neu 22. Hehpihna tokhom tung thuciamna singkuang tunga om cherub nihte kikal panin nang kong hopih ding a ci. Mosi in ah Pasian le Mosi a kihopih ciangin ah tua biakbuk sunga vantungmi nih kikawmkal pan hopih hi. Tua i gen tak ciang bang thu phawk ding deih ka hiam cih leh Eden huana cherubte kikawmkal pana Pasian a vang a tansak zel pen phawkhuai sa ing. A limin en leng hih bang maw? Hih kikawmkal panin Pasian pen siampite na ho zel hi. Nidang in ah Pasian mihingte tawh kiho ding ciang palai kisam hi. Siampite tungtawnin kisam hi. Den ciang i thugenna i zom toto ding a, tu-in tua siampite kul het lo a direct a kiho theihna khuan i ngah pen bangzah tan thupi lo hiam? Malaysia ka om sungin ah, a koi lam bel pai hi sam khang maw? In ah khat veivei ciang ulianpite khawng tawh va kiho ding pen appointment la kul den hi. Bek tham lo kimu pakpak thei vet lo hi. Ulian mahmahte khawng tawh kiho ding pen haksa mahmah hi. Ahi hang Pasian pen khat gen lai ni. Thu bang a nei hi leng, thukhen zum khawng thu bang a nei hi leng, cikmah hunin thukhenten ei lam hong pang ngei lo ding hi. Aw, nang hong pai maw? Pasian pen i thu ngen ngut loh nangawn hong pai veng, huh ding hi veng. Na thu bang hiam? Hong khensak ding hing. A hoih pen in bawlsak ding hing, ci-in ah Pasian Topa Jesu pen sitni lah hi, palai lah hi, thukhenpa lah hi. Thukhenten i thu cikmah hun hong kalh ngei lo ding hi. Thubawlten nang pen thuk suah thapai ding hi. Muhteh, tua tua citeh, a mu hi cia khat pen hi cia piang bawl ding hi. Pasian pen tua ci lo in ah, eiten tua thukhenpa, a thukhenpa ding nangawn, ahih kei leh a sitni ding pa nangawn sum thu vet lo a, va naih thei, va pai thei, direct a pai thei in, Sia Thu Mung kul lo, Sia Daniel kul lo a pai thei, direct a pai thei in, bang hang ei pai lo hiam? Hih a khuan a zi pen leitung a kingah zo lo hi. Hai leh mihingte in mawh nei mi hong suak mah ta leh uh Pasian in mihingte kiang mah a ten theih nang lampi hong zong veve hi. Israel mite teng demdam in ah Pasian in kei zong no lakah hong teng nuam ing, no tawh kiveng nuam ing ci-in ah, kei a ding buk khat hong lamsak un ci, Pasian in lamsak hi. Emmanuel a cihna pen BC kum 4 a Topa Jesu hong suah cianga Emmanuel bek hi lo in ah, hua hun lai pekin mihing tawh a omkhawm, a tengkhawm, mihingte lakah a buk a lamsuk ngiat Pasian ahihna hong lak hi. Eden huan kongah cherubte a omsak Pasian tawh kinai theih nang na lak veve hi. Ka nasepna uhah gam mite tawh sabuai khatah an nekkhawm ding pen ut lo se hi. Kigam misak e maw? Ka nasep uh kibang veve hi napi in ah. A hang a tampi bel kei pawlkhat maw? Amau zong bangmah hi tuan het lo. Mawtaw gina zong nei zong hi kei ci ni. Hih ci gen pak ni, mau za lo lel ni ta maw? I zahtak tuamtuam na lo, gam mi ahihna bek cih lo buang a dang i zahtak tuamtuam nading zong om tuan kei. Ei sangin zong siamna zong hau zaw tuan kei mah. Ahi hang ei tawh sabuai khatah umkhawm nuam lo sese uh hi. Jesu pen ei tawh hong omkhawm nuam, mi lakah hong kihel hong teng nuam, mawh nei mite lakah hong om nuam ahihna tuni-in ah khatvei hong telsak kik nuam ing. Khazih in mihingte giahphual kimah a buk hong lam zen hi. Eite lakah hong om theih nadingin Pasian nuntak zia le gamtat zia tawh eite i kinai theih nadingin eite buk gei-ah ama buk hong lam hi. Khai leh hih takah khat, la khat i sak khawm ding. ZBC 235. Hehpihna tawh dena ka lasakpih teng kahto lai ve uh a. Nidang in ahih leh tua mai-in ah themcik khat thu gen lai pak ning, kahto kawm un ah. Hih siangtho pen mun pen a kidei hi. Siampipa bek in kum khat ah khatvei Pasian tawh kimuh theihna nei hi. Mihingte in ah, mawhnei mite in ah pai in direct a va thum theihna om lo hi. Ahi hangin Topa Jesu a sih tak ciangin ah tua puan pen kikek in ah nang direct a tua a sungtawng a Pasian vangpi pen kimusuak zen ahi ve. Mawhnei mi in en suak thei ta. Mawhnei mi kut-ah in ah tua kongkhakpi kihong a muh tak ciangin ah mawhnei mi in tua kongpi pen mu thei ahih ciangin ah va pai a kut-ah a mite, nang zong lau ken, pai in, na mawhna nang thum thei hi ta ahi ve. Kuamah kisam nawn lo. Direct a kithum thei hi cih hih la nasia takin ah thuk takin ngaihsun in ah i vekpi in ah sakhawm ni. Kongpi kihong sa in om a, a sung panin a vangpi singlamteh pan hong tangkhia a, Topa itna hong lak hi. Hih takpi zo diam tua kongpi kei a dinga honsan om maw? Keima takpi, keima hong kihon maw? Hotkhiatna zong mite khempeuh tua kongpi honsan om hi. A hau a zawm, a lian a neu, a kua ci lo lut thei hi. Hih takpi zo diam tua kongpi kei a dinga honsan om maw? Keima takpi, keima hong kihon maw? Hehpihna kong kihon lai-in nang zong lau ken, delh inla, itna piak lukhuh ngah nangin singlamteh na sang ding ta. Hih takpi zo diam tua kongpi kei a dinga honsan om maw? Keima takpi, keima hong kihon maw? Leitung a hong piak singlamteh sih gun gal a i khia ding hinna lukhuh hong piak takte amah i it zaw sem ding. Hih takpi zo diam tua kongpi kei a maw? Keima takpi, keima hong kihon maw? Lungdam mahmah hi. Hih la ngaihsa ngeungeu ing. Tu laitak zing a thai-ah UN kong teng kihong dingin, nang le nang register bawlsuk dingin, hua na mai-ah computer screen khat nang kikoihsak dingin, na min kheh dingin, na password teng kuamah theih kul lo. Nang le nang hih dingin card hong pusuak khia leuleu ding cileh kua lungdam lo ding. Tua sangin a lungdam huai zaw kongpi pen kihong ta hi. Kongpi pen kihong ta hi. Tua sangin ah a thupi zaw kham lukhu ngah theih nang, kongkhakte pen kihong hi. Hih la i sak tak ciangin ah tua bangin ah ngaihsun hi leng lungdam lo thei lo ding hi. I mawhnate ei le kipulak thei hi. Khrist kiang zonna sung ka deih mahmah in bang hiam cih leh, a idea tua sunga kamsangnu lai idea dan hong gen ning. Amah cihnopna bang ci hiam cih leh, Jonah pen ngapi gil sungah om cih pen um mah hang. Upna hi, upna i ci phial zong um mah hang ei. San Tuipi pen Mosi te in ah kantan hi, Israel mite in kantan hi, um mah hang. Lai Siangtho zong um mah hang. Ahi hang up ding a thu penpen, a thupi penpen khat a om in bang hiam cih leh, Pasian mai-ah pai-a na mawhna na pulak tak ciangin ah hong maisak hi cih i upna hi. Tua na up lohna pen, tua pen suk penpen hi. A dang na upnate le bel thu khat hi. A thupi penpen ah i mawhna va pulak in, hih pulak lian bek tawh senpi ding maw, Pasian maisak ding maw ci-a i up loh khelkhelna in ah eite pen i kha nuntakna tampi tak susia hi. Pasian kiang a zuan nuamte in ah ei kun ah i pai ding a, i password teng bang teng kuamah theih kul lo, Pasian kiang gen khuan om ta hi. Tua hi ciangin ah tuni in ah, tua pen a ki-remind kik, a kitheisak kik hi hang. Tawmcik zom to lai ni maw? Man ni dek ta. Johan lian 3 neu 16 Pasian in ei hong itna hong lak in ah mihingte bawlsiat theih dingin ah Pasian in a tate hong, a tapa neihsun hong pia cih Lai Siangtho in gen hi. Tuni bang hi thei leh i pastor pa i phawkna in ah ama pau, ama thu, ama thugente gen in ah, ama gen dan lian in ah, "Halleluiah, halleluiah," a ci dan nangawn cing ding ka hiam ci-in ah ngaihsun phial hing. Itna lam a gen ciangin ah thupi sa mahmah ing, muibun mahmah hi. Pastor Thenga in ta nih nei in ah Andrew le Judson te Pasian in hong ngen hi leh koi pen ka pia zaw tam ci-in ah na ngaihsunsun hi. A piak zawk ding om sa lo ci-in ah, itna thu a gen tak ciangin ah ka khitui hong luangsak zo hi. Tua mah bangin galpi nihna zong tua bang a tuak kham hi. Ta li le nga bang a nei nupa khat hong kikumkum in ah, i tate pen hih hong kilaksak mawk leh a koi pen i phal zaw tam ci-in ah hong kikup tak ciangin ah, a u pen ci leng lah a u pen hi mawk a, a zom ci leng lah, a zi in a zom ei le ci leh a pasal in hih pen nang tawh kisun hi in ah, i tanu a hoih penpen nang mel a kong mu in phal keng ci leuleu. Tua e zom pasal e ci leuleu le, a zi in hih pen nang tawh kisun penpen hi in ah phal keng ci leuleu. A neu pen e ci leng lah a neu penpen, neu penpen in phal keng. Tanu tapa nga a neihna a phal khat zong omsak lo hi. Pasian in ah a tapa khat bek pen eite bawlsiat dingin ah hong phal hi. In ah kei bang ka tate khat ZAC, KLAC, Maliam Zomi, ei Adventist te a dingin ah khat pia dingin a hih theih zah bawlsiatna thuak ding, si ding. Ahi hang tua zawh ni thum khit ciang hong nungta kik ding hi peuh le zong ut kei lai ing. Nupite in thei ding hi uh teh. I tate hong kikhoihsak le maw, i thuak dan. Khatvei kei papi to tak, ka zi sang ka lungsim khauh zaw a ka ki-um mawh. Ewan i ta khat ka ciah uh leh John Piang pen hong lua, inn tun ciang hong lua, ko la tawl lum nuam, tawmvei tawl nga nuam, hong lua inn tun ciang a, aw pongman hi lel vak hi ci. A den ciang hong lua leuleu. Hong lua leuleu, thum vei li vei. Tua leh mel hong mual hathat, hong mual hathat, tua ciang mit khong hak zong nawn lo, tawmvei, minute 5 zong pha kei inteh tua sungah tua dan hong piang ziau e. Tungpui in, oi hi, piang, piang uh si le. Hi na, tua ciang ken en san, ui, ci kha ni uh a, min neu a kilawh pa nawn lo. Ka zi in 1000 mang kinawh vei ci mang maw. Na sum bawm kinaw kinaw, grep sam ci ta. Thu ngen kei. I tui luang. Nupite'n feel thei ding ahi ve, i tate tua ci maw. Tua ciangah, ok, khat, tua kikawmkal ah khat gen pak ning ei. Tu laitakin a khangnote, naupangte, mi khawng simmawh mete, ahih kei leh Pasian khawng simmawh bawl, thupi bawl lo, na sak mel la nei lo cih bangin om kei un. Hun khat ciang Pasian in na sak theihna na neih ciang Pasian in thu hong hilh ding hi. Zi le ta na neih ciang ei tung tungsak lo in, amau tung tungsak le na mahmah hi. Na itte tung tungsak le na kisa mahmah hi. Tua hi ciang Pastor Thenga in zong, Pasian zong kap thei hi leh kap lai inteh ci hi ve maw. Na sa mahmah inteh ci. Tua leh Ezekiel a pai, tua ni bang pen kia dinga, lei mundang khempeuh sanga grep pen kai, a kai penpen ni ahi ve. Hong kai tuan kei nai, minute 3 minute 5 khawng tung mah a kai penpen ni hi. Tua ciang lampi pen a kiblock penpen ni hi, kia pan jam penpen tawh kibang ahi ve. Pai kinawh le ut sa ngei ci hi na. Mawtaw sung thu ngen ziahziah. Tua ciangah bang cih ding ci phongphong mai, keu boi no, na mit si keu boi no ci na. Tua banga ama la hong ithuai mahmah. Khatvei bang, cia Sian Pu hong pai inah, Mali hong pai lai. Hi nang ta maw lawm ci. Mercy le John Piang Muai cianga a pa sun sa mel lo ai ta bang ngo dan khawng maw. Takpi maw. Hong um lo tuak liang e, a liang ken nang khem liang ning maw. Ukin sente sai veng cia maw. Ina, i cinopna, i tate pen ei muhna hoih phadiak lai e. Maw, hoih phadiak lai. Ina, nong zong nong tate hoih a sa. Tua le Ezekiel a tung, tua le lampi pan ka tun deuh uh ciang themkhat hong halh zaw deuh. Aw, cin lungnuam zaw deuh, a hiang paisuak ina, lutsuak pah. Tua ciang a siate zong et, siamte zong etsak ina, si khong bang khong tehsak. Tua ciang nurse kisin cil khat le a siamsa khat a giamin khat a siamsa pen bang lo teng hi a, a nurse bang khat pen ina, a khut pan a si la nuam hi ta. Tua ciang a, a nu hi le pen lem lo ding ci ciang a, a nu pen lutsak lo, nang kusuak khia ci. Kei pen neh no lo zaw deuh ding ci ciang ina a sungah hong omsak. Tua le kei in tun kei. Tua ciang a, a tua John Piang khut hi lam khat pen puansia tawh, puanza tawh hi dan a tuam ci pen khut lam khat a hi thei vet lo ding a maw. Khut lam khat pen len ding, ken hi tak pan len. Huan un try kei thum vei li vei. Ka heh bang suak lua e. John Piang kap, hong kap ina, hong en te ta in. Pa nang hun thei tei lo maw hi, pa nang hun thei tei lo maw ci dan. Maitang tawh hong en mawk hi. Tua ciang, boi, boi, dal kiang maw, hi ta ning maw, boi, lau, dal kiang maw, nang dam ding ci na. Tua banga, i zut kei in, hi kei kai ve. Ka sawm mawk kei ve. Tua ciang a, nurse nun pen kei pen dik hong sa lo ai ve. A hi a pa pen pen, ne lo pen pen a, hong pang lai. Ci dan khat ina, hong ci hi. Tua pen kei kudai ka tuah. Hi ina, hun khat ciang nungak tangval ten ta na nei uh ciang tuak leu cin. Khat vei bek tua khamtang vo cihna bel hi kei in maw. Tua dan na tua hun uh om leh bel maw. Om leh bel tua ciang Pasian itna phawk vo ci hong ci nuam ing. Hai le paito zatzat ni. Ina a tawpna lam pai mai ni ina. Tua Ezekiel lian 1. Tua maina hi a nuai ah. Piancil lian 3. Piancil lian 3 a neu 24. Pasian in ah, amah in mipa hawlkhia, sawlkhia hi. Cherubte le mun khempeuh a nga thei meikuang namsau pen nuntakna singkung lampi a cing dingin Eden huanah nisuahna lamah koih hi, ci hi. Ezekiel lian 1 neu 10 ah, tua ganhingte in mittang li ciat nei uh hi. Maitang ngeina lamah mihing mai, hih lamah mihing mai, taklam pangah humpinelkai mai, veilam pangah bawngtal mai, a dek lamah muvanlai mai a nei ci sese ve. Tua tawh pehto ni maw, bang tawh kisai ei tam. Hih pen bang gen nuam hiam cih leh, Israel mite Piancil lian 49 ah gamlakah giahphual a sa tak ciangin ah utna peuh ah teng phengphang hi lo in ah, Pasian in a namnam a beh a beh in tengsak hi. Biakbuk pen nisuahna lam ngasak a, biakpiakna i piak tak ciangin ah nisuahna lam pen i nunglam kingat hi. Ahi hang leitung nibiate na hi leh nisuahna lam pen a mai uh ngat hi. Pasian biakna le nibia, Pasian langpangte biakna pen kilehngat lian hi zong i ci thei ding hi. Ina, biakbuk a laizang a koih in ah Pasian pen note laizang kong teng ding hi a cihna limla ahi mah bangin ama buk ding kilamsak a, ama hi a, a mailam ah pen humpinelkai in makaih in, humpinelkai pen Judah te hi. Isakar, Judah, Zebulun, tua teng giahphual sat a, tua sungah tua beh teng thum ah beh khat beh khat in amau lan tek nei a, tua sungah makaipi ding a koih uh pen Judah hi a, ama lan pen humpinelkai hi. A lan tawh humpinelkai kikoih hi. Joseph in a sih ma in ah a tate thu a piak tak ciang, Jacob in, sorry, a tate pen a sih ma in ah amau mailam ding le tua a lan dingte nangawn tua a kampauna pai, na paukhia hi. Lai Siangtho hoihtak na check kik un. Tua ciang north lamah pen eagle hi in ah, muvanlai hi in ah, hih takah a nung lamah muvanlai mite. Dan te hi in ah, Asher, Dan, Naphtali, tua teng kizom in ah giahphual sat uh hi. Hih a nung lamah pen bawng lim hi in ah a lan tungah om. Tua a lan nei pen Ephraim te lan hi in ah, amau beh thum Benjamin, Ephraim, Manasseh, tuate sungah pen Ephraim te pen makaisak hi. Hih lam leuleu ah Reuben te makai hi in ah a lan tung uah pen mihing lutang kisuang hi. Gad, Reuben, Simeon hi in ah tua sung pan Gad in ah makai hi. Bang a deihna ahi tam? Mangmuhna lian 4 neu 6 pan 7. Tua tokhum kim a pang ciat ah a nung le a mai ah mit a dim a nei ganhing li om hi. A ganhing a khatna pen humpinelkai tawh kibang, den a i gen maw? Humpinelkai tawh kibang a, a nihna in bawngtal tawh kibang a maw, bawngtal lim. A thumna in mihing maitang nei a, a lina pen muvanlai tawh kibang hi. Bang a deihna hi ding? Hihte i kantan mai dia. Seraph, tua seraph, tua a muh in ah, kamsangpa in a muh in ah, maitang li nei ci bek in ah, lutang li nei ci lo hi. Ezekiel a lian 10, a neu 14te kiangah lutang khat tawh kibang ahih hang maitang li nei. Hihte in ah bang a gen nuam? Leitung kiu li, mate, leitung kiu li Pasian tawh kamciamna a nei Israel mite aitang dingah a kiteelkhiate cihna zong hi. Judahte lan tungah humpi omin, Topa Jesu hong piankhiatna khanggui Judah gui hi a, tua ahih mah bangin Judahte in zong humpi bangin ci ei teh hong piangkhia ding Messiah pen nasia takin a vanglian ding hi ci-a a lamet theihna uh tua zong na hi hi. Humpi pen ganhing kumpi hi in ah lau nei lo hi. Rubente pen mihing hi in ah a lan tung uh a, leitung a bawl Pasian melpua hi a, ngaihsut theihna le sepna cihte limla ahi hi. Hehpih theihna le kizopnate cihte khawng a gen nuam ahi hi. Ephraim in ah bawngtal limla in ah a lan tungah a zual ganhingte lakah a kizang thei penpen, a tawlhak penpen hi in ah biakpiakna zong kithoihna a sang penpen hi. Siampipa siangtho pen munah a lut ding tak ciangin ah bawngtal tawh kithoih a, a innkuan bup a ding bawngtal tawh kithoih hi. Muvanlai, Dante i a lan tungah, a dialkhai tungah muvanlai hi in ah, vasate lakah kumpi hi in ah, muhna zongah zai pen hi in, vantung pan leitungah kimuhzia hong lak a cihte, tuate i sin hi. Pasian in mite khempeuh leitungah, Pasian mite khempeuh pen leitungah Khazih pumpi a lamkhawmte hi a, leitung pen a pum hang kiu li nei bangin kiseh in ah, tua leitung kiu li teng khempeuh, nisuah nitumna, leilu leitaw khempeuh Pasian mi vive hi a, biakna a lamkhawmte hi a, Pasian in leilu pan leitaw hun khat ciangin ah hong kaituah ding a, a mite tua sung panin ah muvanlai bangin ah zong hong mukim hi cihna zong hi. Khai leh i thugen ding vatsat ta ni in ah, tua zah ci mai ni in, a tawpna lamah Korin masa lian 3 a neu 16, 17 ah. Know ye not that ye are the temple of God, that the Spirit of God dwelleth in you? Ci. Nang pen Pasian mi, na sungah tua Pasian Kha teng ahi lam thei lo na hiam? Eden huan a Adam tawh kizop theihna Pasian lampi a khun namte, tua biakbuk pen mihingte in khut tawh lam theih dingin ah zong hong pia a, tun tua ahih leh leitungah i muh theih lian nawn lo hang, Pasian in tua biakbuk pen a lam theih nang lampi zong veve in, nang le kei tawh kizop theih nang i lungtang sungah tua biakbuk om hi ci hi. Tua temple pen a susiate Pasian in zong mawk koih lo ding hi ci-in ah Lai Siangtho in gen hi. Pasian tawh i kizop theih nang pen na lamdang takin hong bawl hi. Wi-Fi te, Bluetooth te sangin ah a hoihzaw dinmun tawh Pasian tawh direct a i kizop theih nang pen Pasian in ah hong bawl a, ka ngaihsutsut ciang thupi ka sa hi. Zan deuh in ah mi khat in sangah Wi-Fi na kisam hiam? Tua khit ciangin ah CCTV na kisam hiam hong ci-in ah kisam mah ing, hihte pen thu ka nget zawh sawt hi hangin ah nei zo lo hing ci. Sang uh unit thum hi ta in ah, tua leh unit khat a meng piak koih ni, tua tak pan kai phei ni, unit nih, unit thum ah a vek a kai ding. Hih taka Wi-Fi tha Mbps 220 ahih leh huata zong 220 pai setset ding ci mawk ahi ve. Koi koi ci bang a hih thei ding. Tau ken bawl ding hing ci-in ah. Fiber kici tampi tak zong thei ding maw. Fiber cable i cih pen a sungah datkhau zang khat bek om hi. Tua pen man tawh kibang in ah plastic dan hi in ah, a hiang tua pen zang khat hi napi-in a sungah pen khuavak pai hi. Khuavak tha tawh pai in i zop tak ciang hih taka a tang a san ciuciak pen hiah a mong ang tang hi. In ah tua pen zom in ah tua man bang ci hiam cih leh hih zang khat bek tawh mun tul bang mate, CCTV tul bang ahi zong, bang ahi zong kikasak kihawm khia thei hi ci ahi ve. Tua bang ka ngaihsut ciangin ah Pasian vang hih leisate khuavakte sungah vang a omzia. Science khawng a i sin tak ciangin ah en khuavak pen a kang ziau a i muh hang tua sungah pen khala a kima om na hi ke. Lamdang maw? Ei muh pen a kang ahi ve. A hiang khala a kima om hi. Pasian in khuavak hi ci. Khuavak tawh tun sikte tan ziahziah un ah khuavak tawh leitung gal kidona bang khuavak tawh mi galvante kapkhia in ah khuavak tha tawh nasia takin na semin Topa i sung pai kik ciangin ah a vangtangin mi kaptuk ding ahi a cih pen nidangin ah ka uplah pianpian hang tun uplah nawn dek lo hi. Pasian in ah eite tawh kizop theih nang hih fiber cable te sang hoih zaw, Wi-Fi, Bluetooth te sang hoih thei zaw, i lungtang sungah tuni in ah direct in ah kizom thei, tu mahmah in zong kizom thei cih pen thupi mahmah hi. Hi in ah a tawpna lamah Piancil sungah Eden huan ah nuntakna singkung kikham napi-in Mangmuhna i tun tak ciangin ah nuntakna singkung hong kipia kik ding hi cih hi a, ei a ding pan lamet tampi om hi. Piancil sungah Paradis, Pasian huangpi a nop mahmah pen kikhahsuah a, kimansuah a, Mangmuhna hong kipia kik hi. Tua nasep pen Jesu in nasia takin ah panla a, Piancil pek pan a khangkhang a nasep tun tu dongin ah sem toto, tu dong mah in sem toto lai hi. Mawhna pen nengno khat hi ci kei ni in ah, vantung nangawn a buaisak ahih manin, kidawm takin ah Pasian itna tak tawh amah thu i mang tek ding hi. Khai leh khat tawh thu hong khup ning, tua ciangin ah la sa un Jesu hong pai ding hi cih la sakhawm ning, tua tawh ka hun a mangsa hi ni in ah. Tua mah in ah kong gen nop thu in ah, leitung ei mihingte pen na hoih kilunggulh mahmah, vantung gam i zia, a vantung gam ci lian kei ni, vantung gam i omzia kilunggulh mahmah hi napi-in Satan in a lunggulh lo bang khat in ah hong omsak mawk hi. A lunggulh lo bang kekin omsak hi. Ok, i gen pak deh. A hoih nuam lo kua om? A hoih nuam vive hiang. Kizem cih taka kizem. Mate, nasia taka kizem. A paw thakhat om leh lei 10 lian. That a khatna pen maiphiat, a nihna pen a that khatna nu. Tua cianga a that thumna nu, a that lina ciang map taka hi. Mataw, tua banga hi hiang. Tua in bang lak hiam cih leh hoihna kilunggulh hi. Tua in ah vantung i lunggulhna khat hi. Bang hiam cih leh hoihna pen vantung bek a om hi. I sih ciangin a kap ngeingai hiang. Sih theih lohna kilunggulh mahmah ahih lam, mikim tungah i pumpi in lak hi mah taleh, ahi hang vantung lunggulh lo bang khat in ah Satan in hong omsak hi. Hauhna lunggulh lua hiang, tua sum thalawh cih taka thalawh hiang. Tua pen a taktaka vantung hauhna pen i lunggulh ding hi napi-in, tua hauhna nam pen vantung om hi napi-in, tua pen a lunggulh lo khat bang khat a hong tuat hi. Bang hiam cih leh hauhna kici limlim pen vantung teng piak hi. Pasian a bulpi pen Pasian hi. Tua pen kilunggulh mahmah. Gamdang khawng kilunggulh mahmah. Nuntak zia, nuntak nop kilunggulh mahmah. Tua ciangin ah lungkham lohna mun cihte, leitung tenna lungkham lohna mun Australia, Switzerland, Norway cihte kilunggulh mahmah. Tuate in bang lak hiam cih leh hoihna, nopna, hauhna cih pen lunggulh mahmah hi hang cih i pumpi in lak mahmah napi in vantung pen a lunggulh lo tuan se bangin ah Satan in hong musak sese hi. Ahi zongin ah tuni in ah vantung pen a lunggulh vive hi hi. Bang hang hiam? I gamtatna kilakkhia hi. Leitung zawnte a nop lohna i gamtatna in kithei hi. I ut loh ziate, hoih lote, a uthuai loh ziate i gamtatna in lak mahmah hi. Tua hi ciangin ah i lunggulhna taktak ei le ei kitel in ah Pasian gam lunggulh ciat in ah tuni a kipanin ah i gen thute sau ta hi ciangin ah tua zah ci-in ka gen nop tam ahih ciang hong polh neunau ing in ah conclusion hoih lua zong hi ken cin, nangmah man hoihtak na khil tawh unla, hih tuni thugen lasakte in ah na ciah uh ciangin ah, i ciah ciangin a vekpi in ah zan i mut ciangin ah hong ngaihsunsak hen la, Pasian thu a thuk zaw in ngaihsunsak hen. Hih hi leh Pasian itna i tel tak ciangin ah i gamtat zia hong kilamdang pah ding hi. Nidang a na ngim ziate hong kilamdang ding hi. Na sipuai i bawlte pen hong kilamdang ding hi. Kei bang, kei le kei ki-update deih mah hing. Maw, coffee khawng namtui veuveu a heng dawn sawm nawn vet lo. Mate, sawl lo nai lo. Sawl lo nai lo. Mali tun zawh ahi ve. Tun tampi tak inn sungah kimu thei. Tok kheukheu lel poisa lo maw. A dangte gen kei ni. Te tare, te ice a tuamtuamte. A tuate pen tua ci un ci nuam keng, ahi hang nang le nang ki-update lecin. Tuni in ah i upna pen i gamtatna in lak lel hi. I up lohna zong i gamtatna in lak hi. Hih tak kikhawm i pai zel hang, zing thai ciang i ciah ciang i nasep i silbawl teng i gamtatna teng in i up loh zahzah a lakkhia hi lel hi. I up loh zahzah a lakkhia hi lel hi. I upna zahzah zong a lakkhia hi pahpah hi. Tua hi ciangin ah Pasian sungah upna nei ni. Hun khat ciangin ah Jesu hong pai ding hi. I it i ngaih teng tawh kimu ding hi hang. I pastor pa kimu ding hi. I u i nau sanggam a sisate kimu ding hi cih la i vekpi in ah dingto in ah sa ding hi hang. Dena la makaite in ah makaipih vua le. La sang Jesu in hong pai ding ci. A si tawh a gum mihing ta dingin hong kum a hong uk ding a minthang hi. Jesu hong pai kik ding hi. Jesu hong pai ding, hong pai kik ding hi. Jesu hong pai kik ding hi. Lungdam in la phasa un nuam ding hi. Jesu hong pai kik ding hi. Jesu hong pai ciang misi a tho ding, i it i ngai i lawmte kimu ding, vantung ah ei hong paipih nadingin Jesu hong pai kik ding hi. Jesu hong pai ding, hong pai kik ding hi. Jesu hong pai kik ding hi. Lungdam in la phasa un nuam ding hi. Jesu hong pai kik ding hi. Jesu hong pai ding a mi siangthote, leitung lungdamna nuam piasuk ding hi. Bei ding hi lungkhamna sinkhamnate, Jesu hong pai kik ding hi. Jesu hong pai ding, hong pai kik ding hi. Jesu hong pai kik ding hi. Lungdam in la phasa un nuam ding hi. Jesu hong pai kik ding hi. Jesu hong pai ding thuciamna om hi. A telsa mihingte la to ding hi. kisa in om in, Jesu hong pai kik ding hi. Jesu hong pai ding, hong pai kik ding hi. Jesu hong pai kik ding hi. Jesu hong pai ding, lungdam inla, phasa un, nuam ding hi. Jesu hong pai kik ding hi. Vana mang nisim ka nuntaknate kepsak Topa, lungdam ung ei. Tuni ka hunte uh huaiham takin ka zatnate uh Topa, nangman mawk guak suaksak kei inla, keimah mah ading le hih takah a om na it mi siangthote adingin ah kiman nei thu le late hong suaksak ngiat in. Mi khatpeuh ahi zongin, mi tampi ading ahi zong Topa, mimal khanlawhna, mimal kikhelna le nangmah tawh kinai semsemna hong suaksak inla, tu laitakah zate bek hi lo a nung ciangin online pana en dingte nangawn nungtakin na thupha kipakin tungsak lai ta in. Hunte nong zawhpih lungdam ko ngiat ung. Ka neih lai uh khangno hunte a kipan nangman nong ompih lai ding lunggulh in, Jesu Khrist min suang lungdam ko in thute kong ngen san Pa aw. Amen. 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 Koi kuamah na paikhia nai kei ua maw, na tu lai phot vua guai. Siapan hun zom lai in ci. Chairman te hong ding nai lo maw. Na tu lai vua le. Na gilo kial ta maw naupangte? Zani pawlpi group a siapan a lengsa, USA a lengsa, Elder Pa Khual in a nung vak dih hi ci. Khat in a, bawngsa maw sia ci suk. Sa lunggulh mahmah lai pawlpite hi mawk hang in a, kipuahpha ni maw, sia mahmah hong gente hoihtak ciamteh in a, tuni a eite a diam ete, deihsakna tawh itna thu, vantung thu le biakbuk thu gawmkhawm in a, tomkim cinga hanthotna hong pia sia mahmah tungah nakpi takin lungdam hi hang. Kei bang zaknop sa mahmah ing, ka zaknop mahmah pawl hi in maw. Hih biakpiakna tawh kisai sapi thu cih khawng. Nidang ciangin a, pawlpi min tawh Kawlgam khawng panin a, sia sam nawn lo in a, sia mahmahte khawng zang leng ho. Kum khat kum nih khawng zang leng bang a ci nam cih khat ka lungsim ah om e maw. Thupi sa mahmah ing ei, kei bang hoih sa peuhmah ing. In a tawpna a gen mah bangin a, i upna le i up lohna pen i nuntakna in a i gamtatna lakkhia hi a cih pen mete thupi sa ing. Tua hi in a upna i neih a le i upna pen i inn sung i bangkua sung ahi zongin a i gamtatna tawh, a pua ah mi lakah i gamtatna tawh kilakkhia pahpah ding hi cih pen hong phawksak mahmah hi. In a tuni in a i sumpite hong zasak masa ning ei. Sabbath School sumpi pen 427. Maihun gelna hong zasak ning ei, maihun gelna. Topan cidam a hong zatsak le mai Sabbath ni ciangin ah tu bang hun ah hun uk dingin ah Sia Cing Suan Sang, Pa Sang Neu maw, khukdin thungen dingin ah Pastor Thang Lun Mung, Sia Thu Mung, sumpi hanthawn dingin ah Pa Nang Lam Kim, Pa Kim Neu, sermon pen Elder Zam Khan Lam, Pa Lam, lamakai Pa Do Lun Mung, Pa Mung, in ah home cell Home cell pen Sanvui home cell off, Maluli home cell Tuesday ni, Palangte in nitak nai 8, Seri Kuching home cell Wednesday ni, Pa Tuangpite in nai 8, Setapak home cell Thursday ni, Tawipite in nai 8 hi-in ah, ei omna veng tawh kinainai munte ah home cell zong i kihel ciat nadingin ah kizasak hi hang. Tuni i hun i vai khempeuh mate gualzawhna hong pia Topa tungah i lungdam a, tuni in ah hoihtakin ah i tut theihna i tutphah hong gualsakte hi ta leh, hih laitakah a mai-a pak hong suansakte hi ta leh, tuni in ah awlawm music hong tumsak siate hi ta leh, bangkimah Topa a diama hong pansak khempeuh tungah pawlpi min tawh lungdam thu hong ko hi ung in ah, mimal kim Topa in thupha hong pia ta hen. Tuni a ding tua teng hisak ni. Kai le, an a ding thungetna nei ni mate. Ina, tuni pen, an hong vak ding pen, Pa Khualte, guai Pa Khualte, a thei lo tam, kitam zaw ta mai ding hi ve aw mate. I elder masa pen pawl hi ina, Sri Kuching pan ina maw. In Bowling Green ah hi ve aw mate. Amau innkuan ah hi ina, lungdam mahmah in amau lungdam kohna innkuan maw, Topa tungah lungdam kohna ina i hong khak hi ci maw, tuni ina hong zasak hi. Kuamah sawl bel hi ken cin a hiang bawngsa hi pelmawh ding ahi ve maw. Ina, i ante maw, Topa in thupha hong piaksak a, a piate zong Topa in thupha piaksak nading ina thungetna tomno nei ni aw leh. A siangtho vanglian ka biak ka Topa, lungdam ung ei. Nangmah i na hoihnate Topa siangtho thakin ah nangmah nong musak a, tuni in ah Topa na thu nungtate ka ngaihnate uah Topa, mimal kim a dingin ah nangma sunga zungthuk khakna le Topa na hoihna ka muhna uh hong suaksak ta in. Hun nuamtaka Topa Pasian hun khat nong zawhpih khit ciangin ah tuni in ah nong piaksa thuphate ante ne ding hi ung, hong piakhia ahi a diakdiakin ah Pa Khualte innkuan Topa nangman ompih in. Cidam in ah Topa innkuan in ah gamthumna tunga sep le bawlna vaihihna khempeuh ah Topa nangman ompih ta in. A nu le pate Topa nangman thupha pia a, tanote Topa Pasian aw, gammang lo in ah nangma